Tadwilt Amnay n Lxir ad yuɣalen ar ɣur-wen, myal lexmis, si 3 alamma d 4. Docteur Bouizri, azul. Azul fell-am, Farida, azul fell-awen merra wid d-ittaken tameẓẓuɣt lawan-agi i ṛṛadyu tis snat. Win-iɣ, mselxir fell-awen, awal-nneɣ n wass-a, iɣeblan n twacult. Ahat a Farida, neẓra belli iɣeblan tthuddun tazmert n wemdan, iɣeblan sluɣun ulawen n yemdanen, iɣeblan ahat tteẓẓun ula d layas deg wulawen, ma yella ketren akken iɣeblan, tafeḍ yiwen, kini taɛkumt teẓẓayet fell-i, dayen yeɛya, ur yettaf lbenna i tudert-is, wala di lxedma-s. Ad yayes lehna. Ad yayes lehna. Ahat daɣ iɣeblan mxalafen, llan iɣeblan yettɛici umdan i taddart-is, neɣ deg udrum-is, neɣ di lxedma-s, walakin iɣeblan ẓẓayen yetthuddun s waṭas d iɣeblan n twacult. Ata lmewḍuɛ-agi, yeɛni ɣas n tlaga, ad nezzi fell-as, ad nuɣal ɣur-s deg ussan wiyaḍ, walakin ass-agi kan kat s lemɣawla, ad iniɣ belli deg unebdu tettmilili twacult. D les congés, d iɣriben, nnejmaɛen-d, ahat mi ara mlilen, tikwal, semḥ-iyi a Farida, bac ad mlilen, ad kksen akk ccuq-nni yellan gar-asen, ad ẓẓun leḥmala gar-asen, ad ttmektin tuḥsifin, ad ttmektin tiqdimin. Ad s-inin leflan tegga, tecfiḍ i leflan tegga, acu texdem tikkelt-nni? Acu texdem? Ma tafeḍ yiwen yusa-d si Fransa, yusa-d ferḥen, yuɣal-d si lɣerba, ad d-smekti, ad s-d-ḥkun tilufa, ad ččaren ul-is, mbeɛd wa ad iɣunza-t, ur iḥeṭṭer ara tameɣra-is, ur iḥeṭṭer ara lǧanaza-is, ad d-imekti 50 santim-nni deg wakal, deg yihin atan talast-nni tẓad, tzad akka neɣ tenqes neɣ tzad, ahat ccarika neɣ taḥanut-nni, atan ur yessekren, bab-is ur d-ixelleṣ, ad d-mmektin akk tilufa, ad d-mmektin akk tuḥsifin, acḥal n twaculin i yettɛicin iɣeblan d imeqqranen. Awelleh n wass-a n tedwilt, tlata n tebratin timeqqranin. Tabrat tamenzut, tamezwarut, ilaq ad nḥessu merra belli tawacult d nettat i d lsas n tmetti. Ṣafi, ilaq ad as-nefk azal, ilaq ad as-nefk afud, ilaq ad as-nefk lǧehd. Ma yella ṣṣeḥḥa ur tehlik ara twacult, ma yella teǧhed ur teḍɛif ara, ula d lmujtamaɛ, la société merra ad tili tbedd, ad tili teǧhed. Tagi, ilaq ad teǧhed. Ilaq ad nẓer tagi c'est une responsabilité. Nesɛa akk lmes'uliya amek tiwaculin ad ilint hennant. Tis snat, tabrat tis snat, ilaq ad neḥṣu belli tawacult, am twaculin merra, sɛan akk iɣeblan, wic ur nesɛi ara iɣeblan. Walakin ilaq ad ẓren belli ulac ugur ur nesɛi tifrat. Ilaq ad yili wawal gar-asen, ilaq ad sqerdicen tamsalt, ilaq ad wulfen wa ad ittak tameẓẓuɣt i wa. Mačči win d-ihedṛen wayeḍ ur s-ittak ara tameẓẓuɣt, neɣ ur yesteɛrif ara s ṛṛay-is, ur yettcawar ara, aṭas n les valeurs. Ameslay iferru tilla. Iferru tilla. Ameslay iferru. Ameslay ixleq-aɣ-d Ṛebbi, ifka-aɣ-d iles ad nehḍer s wawal. Ad nemsefham. Ad nemsefham. Walakin ma yella a Farida, ulac awal, ulac ameslay, ulac iles ẓiḍen, ulac, kul yiwen ixdem feuille de route di lmux-is, ixdem la décision di lmux-is, taɛdawit, cceḥna, tagi d rrisala tis snat. Ilaq ad yili wawal daxel n twacult. Xaṭer dderya-nni ma d-ṛebbin daxel n twacult, wulfen awal, ssnen ad meslayen, ssnen ad semḥsen. Xaṭer izmer ad tafeḍ yiwen yessen ad imeslay, walakin ur yessin ara ad yefk tameẓẓuɣt. Ilaq ad ihedder kan weḥd-s, ula ma yella ihedder yid-m, yettraǧu kan melmi ad tfakkeḍ bac ad yebdu netta awal. Mi s-tenniḍ acu k-d-nniɣ, am yini ur ẓriɣ acu d-tenniḍ. Ṣafi, ilaq daɣ, d tagi, wagi d akadu ameqqran ad d-tefk twacult i tmetti. Ad d-tefk dderya yettwarebban, ifehmen, iḥedqen, iqeblen awal, iqeblen ṛṛay ixulfen. Tagi daɣ d rrisala, xaṭer ma yella yiwen yeffeɣ-d ṛṛay, l'égoïsme, lakin d ṛṛay ur iɛeddin weḥd-s. C'est pour ça yeḍra uxeṣṣar daxel n twaculin, deg iberdan, les accidents, l'égoïsme d ssebab i iḍerru lmeḥna, di trika mi ara ttebḍun, di ccarika, di lxedma. Tagi d tabrat tis snat. Tabrat tis tlata, awah a Rebbi, ilaq ad mɛawanen. Le principe-agi n taɛawun, ilaq ad mɛawanen at uxxam. Afus deg ufus. Nenna-d tikkelt-nni iɛeddan, argaz d targa, tameṭṭut d tamda. Nessefhem belli argaz d tmeṭṭut ad bnun axxam bac ad mɛawanen, bac ad sbedden tawacult-nsen. I twacult, llan ad tafeḍ amɣar, tamɣart, dderya, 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 akken ma llan lexwul, leɛmum, yeɛni ẓuren akk i ten-icerken, mačči ɣef la liste n tmeɣra, akken d-yusa iḍelli yiwen n wugur deg yiwet n tfamilt, ɣef la liste n tmeɣra nnuɣen, mxalafen. Ur ad neɛreḍ, xedmen assemblée générale deg uxxam, yallah, ad ṭṭef tawerqet akked ustillu, ad neɛreḍ leflani, xaṭi, leflani ur d-neɛreḍ ara parce que ur ɣ-d-yeɛriḍ ara. Wali kan cceḥna. Ad ttnadin akk timeckukalin-nni. Ɣas ad inṭeq yiwen ad s-yini, hat balak nettu-t, neɣ yettu-yaɣ, neɣ xaṭi, ixdem-itt exprès. Ṣafi, bɣiɣ ad d-iniɣ, awah a Rebbi, ilaq ad mɛawanen yakk iɛeggalen n wexxam bac ad gerrzen tudert-nsen, u ad qablen iɣeblan-nsen. Akka, Sofia, Docteur Bouizred, neṭṭef-it Faṭima si Tubiret. Azul. Tsawel-d yakan, ɛeslama-m. Allah yesselmek, ad wen-d-iniɣ, ad s-iniɣ azul i Ccix Bouizred, ad s-iniɣ yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tsawleḍ-d yakan a Faṭima? Ala xaṭi, tikkelt tamezwarut, acḥal merra ttiyyiɣ ad d-ɛeddiɣ ɣer tedwilin, aṭas n tedwilin i yi-iɛeǧben, sliɣ-asent, mi ɛerḍeɣ ad ɛeddiɣ, ulac. Mreḥba, lɛeslama. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Ccix, teɣzi leɛmer-ik, wellah akken ttḥibbi, nettraǧu s ccuq tidwilin-nwen, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ ṣṣeḥ. Ad kem-iɛuzz Rebbi, ad kem-iɛuzz Rebbi, barakallahu fik. Ad ken-yesdum Rebbi, ncallah. Amin ajmaɛin. A Ccix, tenniḍ-d yiwen n wawal tura, wellah lɛaḍim ar tenniḍ, am akken i teẓriḍ tamsalt, am akken i tḥeḍreḍ-as i temsalt. Tenniḍ-d yiwen n wawal belli ma d-asen yeɣriben, ttmaggaren-ten s tuḥsifin, ttmaggaren-ten s, après, reggwin-asen lmux-nsen, ssawḍen alma ur ẓerren ara tiwaculin-nsen, ur ẓerren ara leɛmum-nsen. D tidet. I k-d-iniɣ ṣṣeḥ, ṣṣeḥ. Sɛiɣ yiwet n yelli-s ɛemmi, tettas-d si Fransa, i k-d-iniɣ, lɛeqliya n Fransa i tesɛa, mačči n dagi. Tewɛer mliḥ. Mi tettas-d, tesɛa tuḥsifin deg wul-is, tesmektay-d zeɛma, yettili zik, ttnaɣen akka d yemma-s, ttnaɣen d watmaten-is, ttnaɣen, teṭṭef kan akken tuḥsifin-nni, tekreh, tekreh lɣaci. Après, aseggas-a tusa-d, nefreḥ yis-s, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, nmugger-itt s lferḥ, nmugger-itt s wayen yelhan. Ass-nni, lxir rrbeḥ a tafat, akka yumayen, telt ayyam, usa-d acu i yellan, syenna nettat tettnadi, tettnadi, tesseqsay. Après truḥ ar ɛemti. Truḥ ar ɛemti, ɛemti-nni, welḥal atmaten-is ur temsaɛad ara yid-sen, a Ccix Buyezri, ur tekreh atmaten-is, cakk ad d-yaf yiwen, tessekcam-as atmaten-is, thedder f atmaten-is, teɛmer-as-d aqerruy-is, simi d-uɣal, imagine a Ccix Buyezri, teddem-d ɣur-neɣ aɛekkaz ad aɣ-tewwet am nekk, am baba, am atmaten-iw, ama terwi lḥala, yezzenz yiwen n wergaz tamurt, tger-itt-id, tenna-yas ayɣer i tḥeḍreḍ tenza tmurt. Tfehmeḍ? Tuɣal lmuckila am ccila, tjemmeɛ tuḥsifin, tjemmeɛ, nekkini ttmuquleɣ di ɛemti-agi, taweḍ ad teẓẓu lxir gar watmaten, gar yessetmatin, d warraw n watmaten, ad teẓẓu ccer gar-asen, tura nettat tuɣal d ayen imeslam netta d baba, d acu i d-yeqqimen? I d-yeqqimen ala ccḥani a Ccix Buyezri. Allah. Deg leɛnaya-k, deg leɛnaya-k, efk-d nnaṣiḥa, ncallah Rebbi ad tsel ɛemti-agi, bɣiɣ ad tsel. Ncallah. Ncallah, ncallah a Faṭima. Akka, ad ken-iɛin Rebbi, ncallah. Tanemmirt a weltma, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, ad d-yefk Rebbi tawaṣra. Tanemmirt a Faṭima. Ad tkemmleḍ akka, ahat deg wayen i d-icudden dima ɣef wayen i d ttmeslayeḍ, Docteur Buyezri, d ayen i d-yettaǧǧan neɣ uguren-agi yemxallafen, ssebbat-nsen i d-yettilin di twacult. Nɛam, Farida, ma tsemḥeḍ-iyi, mmektaɣ-d Muḥend, tikkelt-nni iɛeddan weɛdeɣ-t bac ad d-fkeɣ kra n ttfaṣil deg wayen yeɛnan aɣbel-is, yeɛni, yettɛic deg uxxam. Madam weɛdeɣ-t ad as-ssiwleɣ mbeɛd tadwilt, ssawleɣ-as, yessefhem-iyi-d, yefka-yi-d, yeɛni, kra n ttfaṣil, yeɛni, icudden s aɣbel i sɛan daxel n twacult-nsen. Weɛdeɣ-t netta, weɛdeɣ mi mugad ttaken tameẓẓuɣt bac ad ẓren acu yellan. Ad sfaydin. D acu yeḍran a Farida, asmi ssawleɣ i gma-tneɣ Muḥend si Lbwira, yenna-d jeddi yemmut 1940, 1940. Yesɛa arraw-is, tlata warraw-is, ur sen-yebḍa ara di lḥayat-is. Nitni daɣ, asmi yemmut baba-tsen, ur bḍin ara. U tagi d yiwen n wugur yettili di twacult tazzayrit ɛumumen, u tawacult taqbaylit ɛla wejh lxuṣuṣ. Amek? Sidi ḥesben belli tawacult, bac ad teddukel, ilaq ara ad bḍun. As-ini yeqqim d atmaten, jeddi-twen yemmut, ilaq ad teqqim d atmaten, tedduklem, afus deg ufus, ur beṭṭut ara. Ur ferqen, ḥedd ur itteffeɣ. Ḥedd ur itteffeɣ, ur ferqen ara, walakin mbeɛd mɛa lweqt, ad yili wugur. Tawacult ad timɣur, ad d-tekker dderya ɣef tayeḍ, yeɛni. Ad d-tekker dderya ɣef tayeḍ, ad d-kkren lecɣal, ad d-kkren iɣeblan, ad d-kkren aṭas n wuguren i d-iɣellin daxel n twacult, walakin ama d tacerɛit, ama d lmizan n ṣṣwab, ur d-yenni ara akka. Ma bḍan, ad bḍun tamurt d tzemmurt, walakin ur beṭṭun ara tagmat. Tagmat ur ilaq ara ad tt-bḍun yemdanen. Walakin ma yella bḍun lkanun i qqaren, kul yiwen s umermiḍ-is, kul yiwen s, ulac deg-s ugur. Après, tettbeddil tmurt. Ad tafeḍ atmaten deg yiwen wexxam ɛezlen yakk, kul yiwen s tkuzit-ines, kul yiwen. Ma ɛezlen, ḥerzen tagmat-nsen, ulac deg-s ugur, sɛan yemma-tsen ttḥerzen yakk, nitni ad myeḥmalen, tislatin-nni yakk, daɣ tuniḍin daɣ ad myeḥmalent, ad ttemqadarent, ma yella ad yili lmufahama gar-asent. Ad yili lmufahama gar-asent. D ayen necfa acḥal n tlufa i yeḍran, ad tafeḍ deg yiwet n twacult, balak ahat di 30 yid-sen, llant tigad ixeddmen, tilawin ixeddmen, ad d-tekker ṣṣbeḥ ad truḥ lxedma-s. Ur tettɛettib ara, ṣafi daxel. Tin yeqqimen tqubel tabḥirt-nni, tqubel aman-nni, tqubel ccɣel n uxxam, tqubel aɣrum-nni, tqubel seksu-nni, tqubel imensi, imekli. Après, avec le temps, ad d-yas yiwen ad teɛyu, ad tdiguti, mbeɛd ad tuɣal d cceḥna, ad yuɣal d aɣbel. Ilaq bnadem ad iḥezzeb qbel ad d-ɣlin wuguren. Tura, gma-tneɣ Muḥend, ur bḍin ara leɛmum-is tamurt-nni d-yeǧǧa baba-tsen. Tura, gma-tneɣ Muḥemmed, Muḥend, yenna-ak baba-tsen yemmut, fell-as yeɛfu Rebbi. Tura akka gar-asen ulac wi izemren ad yenṭeq ad iṛbeṭṭu. Win d-yennan ad awiɣ lḥeqq-iw, ad t-rren d aɛdaw, ad t-rren d axṣim. Kul amek i t-yettwali. Deg dagi acu a gma Muḥend acu ak-d-iniɣ, ncallah leɛmum-ik neɣ arraw n ɛmum-ik tura d-yeggran d aɣbel deg-wen, ad ken-d-fkeɣ yiwet n tmuɣli. Qqaren di teqbaylit tamurt tettbeddil imawlan. Tamurt tettbeddil imawlan. C'est-à-dire, ilaq ad tebḍu. Ur tettɣimi ara kan deg yiwen f yisem-is akka éternellement, alma tenger ddunit. Xaṭi. Tis snat, ma yella imawlan-nwen ur bḍin ara tamurt, kunwi ass-a ilaq ad tebḍum trika-nni. Ad tefrum. Ad tefrum, xaṭer ccɣel i ken-yettrajun, yettraju. U qqaren zik, yir ccɣel yettgalla di bab-is. Yir ccɣel yettgalla di bab-is. Amek ad tebḍum, ad temlilem akken ma tellam ugaɣ teɛna temsalt, ama d kečč, ama d arraw n leɛmum-ik merra, ama d wigi n leɛmum-ik i mazal ur mmuten ara. Ad temlilem ar yiwet n ṭṭabla deg yiwen n wemkan, ad tesqerdcem tamsalt. Tamezwarut, ad twalim acu d-yeǧǧa jeddi-twen. Ya ma d tamurt, ama d tazemmurt, yeɛni trika taqdimt. Tagi tis snat. Tis snat, tamezwarut, tis snat, ilaq ad txedmem l'estimation n wayen i d-yeǧǧa. Ama d tamurt, ad teẓrem acḥal mitar i tesɛa, les mètres carrés, ama d taḥanut, ama d axxam, ama ila axiri. Tis tlata, ad txedmem lefriḍa. Lefriḍa dagi, walit nnuṭir, neɣ walit limam i yeɣran ccṛeɛ, ad ken-d-issefhem, neɣ ma tefkiḍ-d les données a gma-tneɣ Muḥend, yeɛni acu d-yeǧǧa, nezmer ad k-nexdem s tedwilt-agi-nneɣ, ad ak-nexdem lefriḍa s ttfaṣil. Bilmunasaba, mi win yebɣan, yeɛni, un écrit, yeɛni, noir sur blanc, yeɛni, yebɣa la réponse, lǧawab ad yili s tira, ad s-t-nexdem, ulac deg-s ugur, bac ur tettili ara lɣelṭa, kul acḥal ara yewret. Mbeɛd a gma, dagi ma yella tkemmlem ad tt-tefrum à l'amiable, ad d-tawim un expert foncier, un expert, yeɛni yessnen timsal, ad ken-iɛiwen bac ad tt-tefrum à l'amiable, s lxir. Ma yella win yellan dinna yessen, yeɛni iwulef ibeṭṭu s lxir, yeɛni, ad ken-iɛiwen. Ma yella abrid la justice, ad t-neǧǧ d le dernier recours. Melmi ara ken-nruḥ en justice? Ma yella llan les héritiers neɣ lwarata i yeffɣen abrid, ak-inin ur nwerret ara, kulci ad yeqqim akka. Win yewwin tamazirt n wadda yewwi, win yewwin tin ufella yewwi-tt, win yewwin taḥanut yewwi-tt, mi yettili lbaṭel, llan lwarata ur newwi ara walu, ulac acu wwin gar ifassen-nsen, ugad-nni yewwin xeddmen cceḥna i ugad iṭalaben neɣ issuturen lḥeqq-nsen. Ma tessutrem lḥeqq-nwen, d lḥeqq-nwen. Ulac wi ken-ittalasen, wagi d lmirat neɣ trika-agi d ccṛeɛ, tacerɛit akka i d-tenna ad tebḍum akken yebɣa Rebbi d Nnbi. Tis snat, ur tbeṭṭum ara tagmat-nwen, ma yella yiwen, yeɛni, semḥ-iyi, yewwi-yawen, yeffeɣ-awen abrid, dagi, ulac wara ken-izzmen, ulac wara ken-ilummen, ma truḥem s axxam n ccṛeɛ, s axxam n la justice, bac ad d-tawim lḥeqq-nwen akken i t-id-yenna ccṛeɛ-nneɣ. Akka. Ulac, ẓriɣ ara, Docteur Bouizri, ma ad tkemmleḍ di temsalt n wass-agi, neɣ ad d-tɛeddiḍ am aṭas tlufa dagi d-yewwḍen? Icbi Rebbi, maɛlic, ad nruḥ weltma-tneɣ Faṭima. Faṭima, yeɛni, i d-yefkan yiwen usteqsi. Yeɛni tebɣa nnaṣiḥa akka, icudden. Tessaram, yeɛni, ɣer lɛemti-s ad tsel. Ncallah. Tura Faṭima, weltma, Allah yeḥfeḍek, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, merḥba, lɛeslama. Imi d-tenniḍ wigad-agi yettqabalen iɣriben s ccḥani, s yir awal. Tagi aɣ-ihdu Rebbi, mačči akka i xeddmen medden iɣriben. Ilaq ad ten-nqabel akka, ad d-nniḍ s lferḥ, akka tqublem yelli-s ɛemmi-twen-agi s lferḥ, s wawal ziḍen. Lɛeslama ad sɛeddin lkunji-nsen di talwit, di lehna, mačči di ccḥani, mačči di lgirrat, mačči di ṭṭrad. Yelli-s ɛemmi-m tusa-d si Fransa, tin tesɛa lɛeqliya, n wigad-agi ttɛicin di Fransa. D tidet, ilaq ad s-nerr di lbal-nneɣ. Yiwen ma yella ur iɛac ara gar-aneɣ, yettɛici di Kanada, neɣ di Fransa, neɣ di Marikan, neɣ acu ma d-yas, yettawi-d lɛeqliya-agi. Ṣafi, nekkni dagi ilaq ad t-nɛiwen. Yiwet n lcoaching-nni qqaren tura wigad-agi, tamusni-agi tajdidt, cwiya n lcoaching, cwiya n nnṣiḥa, cwiya n uwelleh yelhan, bac netta ad yadapti ɛla ḥsab leɛwayed-nneɣ n dagi, ɛla ḥsab tamuɣli-nneɣ, ɛla ḥsab, mačči dɣa ad d-yas kan s lɛeqliya-nni n dihin. Ayɣer d-nniɣ awal-agi? Axaṭer yiwen wass, yiwen akka daɣ si lɣerba, yenna-yas nekk tameɣra, yebɣa ad d-yefk la décision daxel n twacult. Yeqqim waḥed 17 n sna, yenna-yas tameɣra ulac plus de 20 personnes. D aya kan ilaq ad d-tɛerḍem, ḍebbret iqerray-nwen. Nitni qudren-t, nnan-as mreḥba, lɛeslama, yeččur-d tawwurt a lxir a rrbeḥ. Yewwi-yasen-d ccuruṭ. Yenna-yas ilaq maximum 20 ad d-ɛerḍen. Iban meskin débranché akk, iruḥ akk lmux-is akk. Yenna-yas nekkni amek 20-agi, yeɛni, nekkni d tawacult-nni kan. D tawacult-nni kan, yenna-yas adrum meqqer, i taddart, ad d-ɛerḍen medden. Netta s-iqqar non, l'économie, kunwi tettgaspiyim, ukad. Ya weldi, yeɛni, d aɣbel. Wigad-agi ad ken-yehdu Rebbi, mreḥba yes-wen, lɛeslama-nwen, walakin ǧǧet-aɣ tranquille di lecɣal-agi. Mačči dɣa. Lɛeqliya-nni ǧǧet dihin. Lɛeqliya ǧǧet dihin. Nekkni dagi ɣur-neɣ lxir yella, a sidi n baba, Allah ibarek, ad temlil twacult, di tmeɣra, di lferḥ, ulac deg-s ugur. Maɛlic ma d ayen illan d gaspillage anda tebdir. Bnadem ad iɛeddi tilas neɣ ad iɛeddi tilas xaṭi. Walakin bac ad d-tɛerḍeḍ tasadwit, ad d-tɛerḍeḍ leɛmum-ik, xwali-k, xwalti-k, acu d, la, la. Walakin tura bɣiɣ ad d-iniɣ, tagi c'est un commentaire kan ɣef wayen i d-tenna weltma-tneɣ Faṭima, f lɛeqliya, yelli-s n ɛemmi-s i d-yusan. Après, tella nekkni nqubel-itt s lferḥ. U ad ken-iɛṭikum ṣṣeḥ. Madam tqublem s lferḥ, ad ken-ibarek Rebbi, awah akk imawlan ad qablen wigad iɣriben s lferḥ, s wawal ziḍen, mačči s ccḥani. Aywa. Walakin nettat asmi mbeɛd yumin neɣ 3 ayyam truḥ ar ɛemti-m, ad iṣṣer Rebbi tameddit. Atan teččur-as-d ul-is, teṭṭef-d aɛekkaz, mbeɛd ar baba-m, ar ɣur-m, ukada, la ilaha Muḥemmed Rasul. Acu ad d-iniɣ dagi nekk awelleh, nnaṣiḥa i ɛemti-m, ad s-iniɣ agad Rebbi, d aya kan. D taɣribt tusa-d si lɣerba, efk-as kan awal ziḍen, qubel-itt s lemqabla yelhan. Ulamma tewwi-am-d cceḥna, kemmini zizdig-as ul-is. Lebda neqqar, win izem zeddigit wulawen, ad cebḥen wudmawen, d awal d-ǧǧan imezwura, efk-as kan ayen issefraḥen, ur s-ttak ara ayen isseḥzanen. Ma yella tesɛa aɣbel deg wul-is, ɛiwen-itt ad yirid wul-is. Mačči kemm ad s-ternuḍ, terna-yas cceḥna deg wul-is, après teddem aɛekkaz, txeddem akk acu txeddem lmunker-agi, la ḥawla wala quwwata illa billah. Amer d lebɣi ad teẓẓuḍ deg wul-is lxir, amer ad teẓẓuḍ lxir, mačči ad tt-tɛiwen ad tejbed ddusiwat iqdimen. Awa bnadem ad d-yesmekti lḥaǧa yelhan, yeɛni, ad d-yesmekti bnadem lḥaǧa yelhan, mačči d ayen n dir. Nekkni nebɣa ad nḥu ɣer zdat, nebɣa ad iriden wulawen, nebɣa ad neḥrez ṣilat larḥam, f ara ɣ-iḥaseb Rebbi yawm lqiyama. D acu lfayda newwi ma yella ccwal d ṭṭrad d lfetna, d acu lbenna n tudert i nesɛa nekkni d lɛibad, lɛibad mačči d ma yečča yeswa d ayen, ilaq-as ayen i t-yesferḥen, ilaq-as ṣilat larḥam, ilaq tawacult, ilaq lxir, ilaq ayen ilhan, mi d ayen n dir-agi yetteẓẓun ccḥani akk diri-t. Tagi d nnaṣiḥa zemreɣ ad d-iniɣ i ɛemti-m, ad tt-id-yehdu Rebbi, ncallah tefka tameẓẓuɣt lawan-agi. D aya kan, u daɣ yelli-s ɛemmi-m-agi, ur ttayset ara, c'est-à-dire, bɣiɣ ad d-iniɣ ur ttayset ara, xtiret-as, yeɛni, win di tettemsefham yid-s mliḥ mliḥ, ad tt-iɛiwen, ad tt-inṣeḥ, ad tt-iwelleh, ad s-issefhem belli d nettat ilaq ad tbeddel ssira-agi, mim nettat, mačči dɣa mi d-tusa ad texdem ayen icemten, neɣ ad d-tawi ṭṭbiɛa n berra ad tt-id-tessekcem ar tmurt-nneɣ, xaṭi, ayen ilhan mreḥba yes, lɛeslama-s. Ayen ilhan, ula win yeffeɣ ɣer lɣerba, ad yini, ad d-yawi ayen ilhan, ad ɣ-d-yefken zzyada deg wayen ilhan. Ma d ayen n dir ara ɣ-ihudden, ara yesluɣen ulawen, awah a Rebbi, ur t-id-yettawi ara, ur t-yesɛu la netta, ur t-id-yettak nekkni. Akka, d ayen i d nessaram, Docteur Bouizri. Ẓer ma nɛeddi srid ɣer tlufa i d ak-d-yewwḍen, nekk ad aɣ-d-yettaqqa di gar lweqt tikkelt-nni iɛeddan. Maɛlic, akken twalaḍ, maɛlic. Akka imi qqimt-aɣ-d yakan snat n tlufa si ddurt iɛeddan. Mulac, imi Ɛebderreḥman si Tizi Wezzu la yettraǧu, yeɛni ad as-d-terreḍ ɣef temsalt i t-iceɣben, deg wayen i d-icudden ɣer lḥaḍana n mmi-s. Xaṭer yezweǧ, yebra, yesɛa-d, yeɛni, yella gar-as d tmeṭṭut-is agi i iruḥen, agrud yesɛan 4 iseggasen di leɛmer-is. Sinna nettat, yeɛni, yesɛa-d lmektub-is, tɛawed zzwaǧ. Netta, yeɛni, nnan-as, yebɣa ara ad s-d-yekkes mmi-s-nni, yeɛni, yenna-k tif xir ad yekker deg rebbi n yemma-s wala ad s-yekkes, ahat ula d netta ad yezweǧ, ad tidir tmeṭṭut, ad yidir tmeṭṭut n baba-s. Medden qqaren-as, nnan-as xaṭi, d imawlan-is, nnan-as amek ad teǧǧeḍ mmi-k ad t-irebbi, yeɛni, urgaz aberrani. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Farida, yeɛṭik ṣṣeḥḥa gma-tneɣ Ɛebderreḥman s Tizi Uzzu, akken a gma yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛni ɣef ṣṣwab-agi tesɛiḍ. Mer d lebɣi, mer d lebɣi, argaz d tmeṭṭut sɛan dderya ad kemmlen tudert-nsen alma ten-tebḍa lmut. Walakin yella-d gar-awen berru, tura tameṭṭut-agi umi tebriḍ, yeɛni yemma-s n mmi-k, tɛawed jwaj, neɣ tɛawed jwaj, tebɣa mmi-s-agi ad iṛebbi deg irebbi-is, u keččini tqebleḍ, u d imdanen i k-yennan xaṭi, ula qqar ad mmi-k ad t-id-ṛebbin wiyaḍ, xaṭi, semmeḥ-iyi. Tura ad k-d-iniɣ ama di lqanun, acu i d-yenna lqanun n tmurt n Lezzayer. Yenna-d tameṭṭut, ma tɛawed jwaj, bon, lḥaḍana ad tt-tawi nettat. Ɛla ḥsab l'article 64, 64 di la loi 84-11, tenna-d lḥaḍana ad truḥ ɣer tyemmat. Ma d agrud, ama d taqcict, ama d nettat, ad tent-yawi. Ayen i d-ǧǧan. U d nettat i d tamezwarut. Lmadda 64 tefka-d, yeɛni, amek myezwaren, الأم أولى بحضانة أولادها. Tayemmat, mbeɛd baba-s ma yella tɛawed jwaj, neɣ ur tesɛi ara les capacités, yeɛni, bac ad tṛebbi dderya-s u kada. Ṣafi, mi ɣer tin lqanun, تسقط عنها الحضانة, c'est-à-dire tesɛiḍ lḥeqq bac ad truḥeḍ s axxam n ccṛeɛ, ad d-tuɣal lḥaḍana ar ɣur-k, yeɛni agrud-agi, mmi-k-agi yesɛan 4 iseggasen, ad d-iṛebbi yid-k. Walakin madam yemma-s, yeɛni tameṭṭut-agi umi tebriḍ, tebɣa ad tawi uqcic-agi. Yeɛni yesɛa lḥeqq ad s-yefk lqanun ad t-id-yerr, ma yella tezweǧ yemma-s. Ma yella yemma-s, ma yella yemma-s tezweǧ, lqanun yefka-ak lḥeqq bac ad t-id-terreḍ. Walakin madam keččini s lebɣi-k, s lebɣi-k, tebɣiḍ ad teǧǧeḍ ad iṛebbi deg urebbi n yemma-s, ad k-iniɣ yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Xaṭer dagi bnadem ur yettwali ara bnadem amek wara yerẓen wayeḍ neɣ wara iɣelben wayeḍ. Ilaq ad nwali lmeṣlaḥa neɣ lfayda n ugrud. Lfayda n ugrud atan 4 snin di leɛmer-is, mazal yeḥwaǧ yemma-s. Xaṣaten ma yella argaz-agi ad tt-yaɣen, yeɛni yeqbel-it s rrḍa, s tiẓeṭ, axir ad iṛebbi akked yemma-s. Sel-iyi-d mliḥ, akked yemma-s. Mbeɛd keččini tesɛiḍ umi qqaren ḥeqq zziyara, bac ad d-yas ar ɣur-k, ad tawiḍ ar ɣur-k, ama di leɛyudat, ama di les congés, ama mi ara yebdu, yeɛni, leqraya, ha-t-a. Walakin ma yella d lɣaci, semmeḥ-iyi. Déjà même lqanun-nneɣ di tmurt n Lezzayer, acḥal iberdan i d-yebder lmeṣlaḥa n lmeḥḍun, lmeṣlaḥa n yigerdan. C'est-à-dire lqaḍi yezmer ad yefk lḥaḍana balak i yemma-k keččini, mačči yeɛni umm lab, ma iwala lmeṣlaḥa ɣur-s i tella. Ad iwali, bal yezmer ad tt-yefk i lxala, yeɛni i xalti-s n weqcic, yezmer i ɛemti-s n weqcic, yeɛni i weltma-s n wergaz, yeɛni akk tigad-agi merra, lqanun imi d-yenna muraɛat meṣlaḥat lmeḥḍun. U dagi akka walaɣ, wallahu aɛlam, belli madam aqcic mazal-it meẓẓi, yemma-s tebɣa ad t-tṛebbi, netta yebɣa ad yili akked yemma-s, keččini atan tqebleḍ, u dagi ur ssemḥas ara i wawal n yemdanen. Mačči d lɛib, belɛeks d tirrugza, xaṭer mmi-k ad iṛebbi di lehna, walit kan lfayda-s netta, mačči bnadem ad isel i medden, xaṭer medden tikwal sɛan kra n lmizan yetthuddun. Sidi Ṛebbi di Lqur'an mi d-yehder ɣef temsalt-agi n berru. Ttmeyyizen ɛla ḥsab-nsen nutni. Ɛla ḥsab nitni, yeɛni lmizan. Sidi Ṛebbi di lqanun, di Lqur'an, Sidi Ṛebbi di Lqur'an acu i d-yenna? Di surat Lbaqara, layat 237, imi d-yemmeslay akk ɣef wayen yeɛnan ṭṭalaq u kada n berru, yenna-d: ولا تنسوا الفضل بينكم. Ur tettut ara lfeḍl i ken-icerken. Yeɛni ur tettu ara belli tameṭṭut-agi umi tebriḍ, tella yiwen wass d tameṭṭut-ik. Tura d yemma-s n mmi-k, ad yili toujours leqder gar-awen. Ɣas tebḍam di lɛeqd n zzawaj dayen, walakin ur ilaq ara ad tettmecčawem kenwi bac aqcic-agi ad itmeḥḥen. Acḥal n wigad imsebran uɣalen ad ttnaɣen, sɛan lgirra gar-asen, dderya-nsen tḍaɛ. Ṣafi, netta mer d lebɣi, ad twalim kan lfayda n mmi-twen. Tameṭṭut-agi-inek, tagi mi tebriḍ, tebɣa ad tṛebbi aqcic-agi, aqcic yebɣa, kečč tebɣiḍ, ad t-ihenni Ṛebbi, ncallah, ad t-ijɛel Ṛebbi, ncallah, d itri, u ad t-iḥrez Ṛebbi, u bac ad k-id-irzeq Ṛebbi daɣ, ad txedmeḍ axxam, ad t-ihenni Ṛebbi, bac ad k-ihenni Ṛebbi, mmi-twen, ad t-ihenni Ṛebbi. Ara ɣef Samia d-yessawalen si Bgayet. Lɛeslama. Lɛeslama, Rebbi Farida. Alo. Lɛeslama tikkelt nniḍen, akka Samia, bla ccek, tebɣiḍ ad tettekkiḍ di tedwilt-agi, ẓriɣ ar ma yella d ṛṛay-im i tebɣiḍ ad t-id-tefkeḍ ɣef wugur n twacult, neɣ yella kra teḥwaǧeḍ, Docteur Bouizri. Anɛam. Ad iniɣ ṣbaḥ lxir i Docteur Fahim Bouizri. Allah yesselmek, Allah yesselmek. Iniɣ tanemmirt tameqqrant deg wayen i txedmeḍ, Docteur Fahim Bouizri. Ad kem-ihenni Rebbi, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. I d-iniɣ teɣzi leɛmer-ik, ncallah. Kem-ihenna Rebbi, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. A docteur, nekk, a docteur, bɣiɣ ad d-iniɣ capital décès. Capital décès, ha? Nekkni llant teqcicin deg uxxam, llant rebɛa n teqcicin deg uxxam ur zwiǧent ara. Tella daɣen yemma. Llan daɣen watmaten-iw. Umbeɛd nekkni nenna-yas, umbeɛd yemma tceṛṭ-it, ur mačči d ayen ara teṣref yemma akka-yi, umbeɛd nenna-yas nekkni tiqcicin ad nawi lḥeqq-nneɣ d idrimen, umbeɛd nekkni aytmaten-iw bɣan ad ten-bnun d lbenyan. Bɣan ad ten-bnun d lbenyan, nekkni tiqcicin ur neqbil ara. Nenna-yas ad nawi lḥeqq-nneɣ d idrimen, nutni gguman, umbeɛd a Saɛid Buzi, bɣiɣ ad ɣ-d-tfehmeḍ amek capital décès-agi. Capital décès a Samia, mi d-yeffeɣ, yusa-d s ttfaṣil, yeɛni, imensi-nni uẓekka acḥal, yemma-m acḥal tawi, tiḥdayin acḥal ara awint, akka? Tɛemmeḍ a docteur Buzi, tura nekkni ay d-iniɣ baba yexdem, umbeɛd netta yetma acḥal, yesɛa acḥal n ipansyunen. D ṣṣeḥ, win llan tayet bṭan-tent, bṭan-tent i teqcicin ur nezwiǧ ara. Aha, aywa, ṣaki din lqalb. Capital décès daɣen. Yebṭa-t i yemma akked teqcicin ur nezwiǧ ara. Aywa. Ma yella a docteur Buiziri, d apansyu nniḍen, weḥḥi capital décès nniḍen, win lmuǧahdin, d widak n lɛesker, widak-nni ur nebṭan ara. Widak nnan-asen kan, widak nnan-asen kan tayri n teqcicin akked yemma-tsen. Ama d widak n lmuǧahdin, ama d widak n Yeɛni, i yemma-m akked teqcicin ur nezwiǧ ara. I yemma akked teqcicin ur nezwiǧ ara. Ṣaḥ. Ṣḥabi. Umbeɛd nekkni almi i s-nehḍer akk i sakka-yini, lwacu nnan-ak d lekdeb. Nnan-ak d lekdeb, ulma nekkni nettekki deg-sen. Ad tesleḍ i tririt, a Sami, ad tesleḍ i leǧwab. Umbeɛd akka, docteur Buiziri, wellah bɣiɣ kan ad d-ǧǧeɣ numru-inu, bɣiɣ ad yi-d-teffɣem akken yakk, bɣiɣ, llant temsal bɣiɣ ad d-hedreɣ, a docteur Buiziri. Eǧǧ-it-id. Ad kem-nerr, Samia, akka. Atan ɣur-k. Eǧǧ-it-id, yerna tekfi-nneɣ akka. Ur gezzem ara, Samia. Ad d-terreḍ i Samia, docteur Buiziri, neɣ ad nɛeddi ɣer temsalt, Ar temsalt nniḍen, ad s-nefk lfurṣa, yeɛni, uqsim ar i wakken ad tsel. Ad tsel, aywa. Akka, gar tlufa i aɣ-d-yewwḍen ddurt iɛeddan, docteur Buiziri, d yiwet n tmeṭṭut i yettcetkin ɣef, yeɛni, ɣef liḥala n mmi-s, le comportement n mmi-s, liḥala-ines deg yettidir, ixleq-d yiwen umaḍal yettidir deg-s netta. Ayagi merra yusa-d mbeɛd, yeɛni, tudert-is nettat d urgaz-is ukud tebra, yeɛni argaz-is amezwar ad d-nini. Imi tezweǧ yakan, tebra, mi d-tebra akken nniɣ, idwureb, tella s tadist 5 wagguren. Tinna terba deg uxxam-nsen, ur d-inuda ara ɣef mmi-s, yewweḍ 5 iseggasen ur t-yessin ara, ur t-yeẓri ara yakan. Netta di tallit-nni yella yezweǧ, yezweǧ ula d netta. Xaṭer yezweǧ, xaṭer nettat teqqim akka, ur tezwiǧ ara, teqqim ɣef mmi-s. Yezweǧ, yesɛa-d dderya. Yuɣal yebra tmeṭṭut-nni tis snat, yuɣal yerra tagi. Mi tt-yerra, qqimen kra n tallit akkenni, meɛna twala ala lmenker i twala sɣur-s. Ula yettadam-as idrimen, ddheb-ines, tiɣawsiwin n mmi-s, tenna-d ama tilifun-ines, yeɛni d win ɣlayen, yewwi akka tiɣawsiwin n mmi-s, yezzenz-itent, mmi-s yeẓra, yettwali. Tenna-k ayagi merra, sina tuɣal tebra. Yuɣal yeǧǧa-tt, iruḥ, yeǧǧa mmi-s-nni daɣenni. Tesɛa di iseggasen ayagi tettidir nettat d mmi-s, tura yesɛa mmi-s 14 iseggasen. Lameɛna ass-agi tetmeḥḥen yid-s, imi d ayen i s-d-ixelqen uguren di tnefsit-ines, yettuɣal ula d, iḥemmel ad yeḥkem deg-s. Sani truḥeḍ, anda i telliḍ, kra n tɣawsiwin nekk ur s-ufiɣ ara abrid amek i, yeɛni, ad as-telḥuɣ i mmi-s-agi. Weltma, acu am iniɣ, subḥan Allah, d yiwen n wugur d ameqqran. Wali kan, subḥan Allah, a Farida, weltma, mi berru ma d-yeɣli urgaz d tmeṭṭut. Acimi igerdan-nni d les victimes? Ayɣer ara xellṣen nutni? Ayɣer ara xellṣen nutni? C'est pour ça, ma yella argaz d tmeṭṭut mfaraqen, din i d-yiwi lḥal, ilaq ad mɛawanen bac ad ḥadren dderya-nsen. Mulac din ara ixellṣen msakit. Agrud yesɛan 4 snin, 5 snin, 6 snin, meskin, ayen ad iruḥ ad iɣer, neɣ ad iruḥ ad ilɛeb am netta am tizyiwin-is, neɣ ad iḥḍer i les problèmes, uguren, ṭṭrad, lgirra, gar baba-s d yemma-s. Yani ma xedmen zkara gar-asen, neɣ ur d-yettban ara yiwen seg-sen. Malheureusement, dagi tthuddun dderya-nsen. Atan zdat-neɣ. Ama d tanefsit, ama d, yani, ama d tanefsit, ama sḍeyɛen leqraya-is, d azekka-nsen, d azekka-nsen. La leqraya-nsen ad rebḥen, wala tudert-nsen, wala tanefsit-nsen, d ahuddu i ten-tthuddun. Dagi d yiwen uwelleh d ameqqran, wigad akk, yani, yewwḍen bac ad bḍun akked tlawin-nsen, ilaq ad agaden Rebbi di dderya-nsen, ilaq ad ten-ḥerzen, ilaq ad ten-ḥadren. Atan zdat-neɣ aɣbel d ameqqran. S 5 snin, s 5 cchur, tella s tadist tebra. Mbeɛd, baba-s-nni ur t-issin, almi yessaweḍ 5 snin i yeẓra baba-s. Imi t-yeẓra acu n tmeẓriwt. Iɛawed iruḥ ijewwej, mbeɛd ibra i tmeṭṭut, mbeɛd yuɣal-d ar tmeṭṭut-is tamezwarut, yerra-tt, mbeɛd iswa s lemrar, siwa lbaṭel i tufa, mbeɛd tuɣal tebra. Agrud-agi iḥeḍren akk i twaɣiyin-agi, iḥeḍren akk i lmeḥna-agi, d acu nettraǧu ad d-yeffeɣ? Iwala la violence, ad yexdem la violence, yeɛni yessexdem deg yiɣil. Iwala yir, yesla yir meslay, ilaq ad d-issufeɣ yir meslay. Iḥḍer yir ṭṭbiɛa, c'est normal ad yesɛu yir ṭṭbiɛa. Ula d netta, ayen i zerɛen imawlan d mmi-tsen, tura yemɣi-d. Yuɣal-d d lmeḥna, yuɣal-d d asexdem deg yiɣil, yuɣal-d d lewɛara, yuɣal-d d ayen icemten, walakin d ayen qerriḥen aṭas, imi d aqcic yesɛan 14 n sna, tura d netta i iḥeqren yemma-s. Atan tufa-d d aɣbel amek ara s-telḥu. Ad yuɣal am akken d amḍebber fell-as, ma teffeɣ ayɣer, ma tekcem ayɣer, ma nettat teqqim fell-as, teṣber fell-as, tmeḥḥen fell-as, terfed leɛtab fell-as, walakin ass-agi d lxir i as-yerr. Tamuɣli-iw, wallahu aɛlam a weltma, ad am-iniɣ tamezwarut, yelha mmi-m-agi ad iruḥ ar ṭṭebba-agi n tnefsit, les spécialistes, un psychologue, yeɛni ad t-iɛiwnen, ad t-iɛiwnen bac ad s-iseggem akk kra lumuṛ yellan di lmux-is, deg wallaɣ-is, di tnefsit-is, parce que aqcic-agi meskin yečča tiɣrit tameqqrant. Ṣafi, ilaq wa ad t-iɛiwnen. Netta yettuɣaḍ, netta yettuɣaḍ. Ṣafi, ilaq un psychologue ad t-iɛiwnen. Tagi d tamezwarut. Tis snat, di tfamilt, ilaq daɣ wara iqerben ar ɣur-s. Mačči kan d kemm, xaṭer tura kemmini yezmer ad kem-iḥseb d taɛdawt, yezmer kem-iḍur, ata akka d-teḥkuḍ, mačči d ayen isehlen. Yezmer ur yettawi ara si lǧiha-m awal, ur yettawi ara si lǧiha-m awelleh, wala nnaṣiḥa, ur tt-iqebbel ara si lǧiha-m. Am ini d nekk ara kem-ineṣḥen, d nekk ara m-d-yefken des ordres, wa nṭebqeḍ, ṣafi, waha Rebbi yiwen si twacult, ma d win iqerben cwiya ar ɣur-s akka meẓẓi, yesɛa 20 sna neɣ acu, akken i xir, bac ad s-yefk kra n tmuɣli, kra n uwelleh, ad t-id-ijbed, ad s-yessefhem belli tagi d yemma-k, tagi d yemma-k, tettalas-ak, ilaq ad tt-tḍuɛeḍ, ur ilaq ara ad tt-tejreḥeḍ s wawal, ilaq ad s-tedduḍ di lebɣi, ilaq ad s-tferḥeḍ, aṭas n leḥzen i tesɛedda ddunit-agi tura, ass-agi terja kan mi meqqreḍ, tuɣaleḍ 14 n sna, ncallah ad timɣureḍ, ncallah ad tili, ad tɛaceḍ yid-s di lehna, di talwit. Ilaq wara t-iwellhen. Icba daɣ tis tlata, tura ur d-ḥkiḍ ara weltma i hata yerbeḥ di leqraya-s, neɣ ur yerbiḥ ara, neɣ bac ad yuɣal wallaɣ-is, ad iruḥ s ayen ara t-inefɛen netta. Xaṭer yiwen ma yella yeqqim vide, ulac lxedma, ulac leqraya, chômage, yeqqim akken, ɣas 14 n sna, ur yesɛi ara lxedma, ahat azekka di l'internet, neɣ di les portables, neɣ acu, ad yuɣal mi d-ikcem s axxam, ad yexdem ugur, ad yexdem lfetna, ɣur-s d kemm i d taxṣimt, d kemm i d taɛdawt, d kemm. Ṣafi, aqcic-agi, ilaq wara t-iɛiwnen, ilaq wara s-iṭṭfen afus, ilaq wara t-iwellhen, u ncallah ad t-id-yehdu Rebbi, u kemm dɣa ad kem-iḥrez Rebbi, acu am-iniɣ, wagi d iɣeblan n ddunit, Allah ɣaleb. Ayen nezreɛ kan i nettɣellit. Ẓriɣ belli ahat aṭas i tṣebreḍ a weltma, acu am-xedmeɣ tura kan, d awelleh kan i nezmer ad nexdem, nekkni waha Rebbi ad nḥezzeb qbel ad d-ḍrunt. Ma ḍrant-d, ad nemɛawan afus deg ufus, meqqar ad d-ifk Rebbi talwit. U Sidi Rebbi netta i tt-iferrun, bnadem ad yexdem tazmert-is, mbeɛd Rebbi ad ikemmel ncallah di lxir, wa t-id-yehdu Rebbi, ncallah ad t-iǧɛel Rebbi uqcic-agi di ṭṭaɛa-inem, wa t-iḥrez Rebbi, iḥrez-ik. Ncallah, ciṭ kan leɛqel d ṣṣber, kra iɛeggalen n twacult daɣen, ahat i izemren ad d-fken afus n tallelt di ttrebga n uqcic-agi. Nruḥ ar Samia Lḥakim. Alo. Alo, a Samia Ḥakim. Asa fell-awen. A lxir. Nekkini Ḥakim n handicapé, wina ssmana-nni iɛeddan akkin-a. Ttarǧuɣ ad d-tsawlem, ur d-tsawlem ara. Bon, peut-être ur wen-nessefham ara ass-nni. Sefhem-d kan a Ḥakim. Cuf, d amezwaru ur wen-nessawel ar lposte. Donc, ass-nni mesub am akken ad d-nini d nukli. Donc, ass-nni nniɣ-awen-d, Nekkini sɛiɣ 8 mois, 8 mois deg l'assurance. Xellṣeɣ une année, txelleṣ l'assurance, xellṣeɣ une année. Umbeɛd asmi iɛedda, attaquiɣ, demande ad d-fken lḥeqq-iw meḥsub deg Miɣli. Nnan-ak ur tesɛiḍ ara le droit. Acu ur tesɛiḍ ara le droit? Nnan-ak keččini, l'assurance-inek ur teddépassi ara nnig une année. Akka, Ḥakim. U tis snat, tenna-yak belli ur d-yefki ara le maître, isem-is le professeur de, wid i ixeddmen nneḥ-nni, ur d-yefki ara 100%, yefka-yi-d 85%. I d-yefka kan. Malheureusement. 100%, c'est pas possible, i d-yefk 100%, sauf iftusen i ileḥḥun. Iftusen kan i ileḥḥun. Mi la yeɛnan les organes, xellet deg wacu i ixuṣṣ akk, d iḍarren-iw complètement. Iḍarren-iw complètement. Ḥakim, yeɛni, leɛnayt-ik, xaṭer nekk sya akka ṭṭfeɣ acḥal iberdan. Yeɛni, c'est difficile, mais j'aimerais lukan teǧǧeḍ tilifun-ik, ɛiwed-as-d. Ma tesɛiḍ le fixe, yeɛni, xir, ma ulac, ǧǧed win le portable. Ur sɛiɣ ara le fixe. Ur sɛiɣ ara le fixe. Ǧǧed win le portable, a si Ḥakim, a xuya, parce que lqanun, ayen i k-d-nnan akka, akka di lqanun, yeɛni, d ayen i k-d-nnan i yella di lqanun. D aya, walakin eǧǧ-d daɣ tilifun, ncallah, ass-agi mi irḍa Rebbi, daɣ ak-d-ssiwleɣ mi tekfa tedwilt, ak-d-fkeɣ akk tamuɣli n ccṛeɛ wala tamuɣli n lqanun. D'accord. Tanemmirt a Ḥakim, suref-aɣ kan, nɛeṭṭel fell-ak, akka ncallah ad k-d-yessiwel ɣer deqqal docteur Bouizri. Ncallah ad yaf, yeɛni, tifrat i wugur-is, docteur Bouizri. Ad nɛeddi waqila Ǧaɛfar si Lemdeyya. Docteur Bouizri? Maɛlic. Wagi yesteqsay ɣef lwert, ɣef lefriḍa akka, yenna-k yemmut baba-s, yeǧǧa-d tameṭṭut-is, neɣ d yemma-s-agi n Ǧaɛfar, tlata warrac, yeǧǧa-d daɣen arraw n mmi-s, i yemmuten deg 94. Netta yakan yeǧǧa-d taqcict. Akka yesteqsay amek ara d-yili, yeɛni, beṭṭu gar, yeɛni, gar iɛeggalen-agi merra i d-yeǧǧa baba-s i yemmuten di 94. Wala gma Ǧaɛfar, tamezwarut, baba-k ad fell-as yeɛfu Rebbi, yeɛfu akk i lmeytin merra. Tameṭṭut-is, yeɛni yemma-k, ad tawi tis tmanya. Mbeɛd dagi, puisque yiwen seg warraw, yeɛni yiwen seg watmaten-ik, madam wigi yemmuten d gma-k, yemmut di 1994, u yeǧǧa-d dderya. Ṣafi, dagi amek ara nexdem? Tagi qqaren-as ttenzil. Ttenzil. Ad t-id-sfehmeɣ acu ttenzil-agi, lmeɛna-is. Ad t-id-iniɣ qbel di teqbaylit amek i yella zik. Zik, mi yemmut weqcic yesɛan dderya di lḥayat n baba-s, baba-s dinna di tmeqbert, mi ara yenṭel akken i mmi-s, ad yefk awal, ad s-yini cehdet, a wigad iḥeḍren, mmi-agi neṭleɣ tura, yeǧǧa-d dderya, dderya-s ẓẓiɣ-ten deg umkan-is. C'est pour ça steqsayen même di la justice akin alṭara, jeddi-tsen yeẓẓa-ten, yeẓẓa-ten. Ddin akken i yella di teqbaylit, ma ad cerḥeɣ amek i yella di lqanun. Alors, tamsalt-agi n wuẓẓu, akka i tella zik. Win yemmuten di lḥayat n baba-s, u netta yesɛa dderya, ṣafi, amɣar-nni ad ten-iẓẓu deg umkan neɣ deg umur n mmi-s. Am temsalt-agi nekk a gma-tneɣ Ǧaɛfar, asmi yemmut gma-k di lḥayat n baba-k, u gma-k-agi yemmuten di 94 yesɛa dderya. Ça veut dire, baba-k, keččini, amer d lebɣi ad iẓẓu arraw n mmi-s i yemmuten di lḥayat-is. Icebbi Rebbi tamsalt tewḍeḥ. Walakin uẓẓu-agi yella txeddmen qbel 84, qbel 9 seg waggur n juin 1984. Yeɛni qbel ad d-iffeɣ le code de la famille. Akka i leḥḥun zik, akka i xeddmen lecɣal. U lwaṣiya-agi, semman-as lwaṣiya lwaǧiba. U tagi tesɛa aẓar ɣer ccṛeɛ. Wa d-iniɣ akteṛ, iḍal lweqt n ttawra. Nekkni acḥal i yemmuten di ttawra, meẓẓiyit. Aṭṭef-d yiwen d amjahed, yuli s adrar, 24 sna i leɛmer-is, yemmut, yeǧǧa-d mmi-s. U amjahed-agi yemmuten, ccahid-agi, yesɛa baba-s. Ṣafi, mmi-s n ccahid ur iwṛet ara. D'ailleurs, mbeɛd listiqlal, ḍran iɣeblan d imeqqranen deg uxxam n la justice. Arraw n ccuhada, qqaren nekkni leɛmum-nneɣ, kksen-aɣ amur-nneɣ. Ma ruḥen ɣer lqanun di lweqt-nni, ṣafi, ur twertem ara. Parce que ḥeǧben-ken leɛmum-nwen. Ḍrant txessarin timeqqranin, mačči di lweqt-nnes bac ad nehder fell-asent, walakin bɣiɣ ad d-iniɣ, di 84, lqanun-nneɣ yegzem i temsalt-agi. Di l'article 169, yeɛni 169, 170, 171, 172. Rebɛa les articles, rebɛa lmawad, yefka-d lqanun deg ttfaṣil n wayen yeɛnan lwaṣiya lwajiba-yagini. Tura ma nṭebbeq fell-awen a gma-tneɣ Ǧaɛfer, lmawad-agi d-nniɣ si 169 alma d 172 di lqanun, qanun 84-11, ad naf belli yemma-k ad tewret tis tmanya, walakin arraw n gma-k-nni yemmuten di 94, ad t-neḥseb am akken yedder, am akken yedder, am akken yettɛici. Ad yawi amur-is gar watmaten-is. Ayen i t-id-iṣaḥen akkenni, ad iruḥ s arraw-is netta. Yuɣal dagi, tuɣal lwaṣiya lwajiba, tuɣal di ttemzil, ɛla ḥsab lqanun, mebla ma yeẓẓa-ten, yeɛni baba-s n wagi yemmuten akken, mebla ma yeẓẓa-ten. Zik qbel lqanun, mi tura s lqanun, uḥwaǧ ara, mebla ma iweṣṣa fell-asen, mebla. Lqanun yeqqar-d d akken lḥeqq-is ad t-awin warraw-is. Lḥeqq ad t-awin warraw-is. Dagi yella un détail, yella daxel lqanun-agi d-nniɣ, les articles umi teslam, melmi nexdem lefriḍa, ad naf ma yella, llant trois probabilités, tlata liḥtimalat. Ya imma ad werten un tiers, thuluth, dɣa d lḥeqq-nsen swaswa. Ma yella nufa ad werten akter n thuluth, akter n tselt, akter n un tiers, ad t-id-nṣub alma d thuluth. Ma nufa aqel n thuluth, ad awin aqel n thuluth. Walakin ɛla ḥsab les données-agi d-tefkiḍ, ttfaṣil-agi n lwaratha i iwerten, ça veut dire ur ttawin ara akter n thuluth. Alors, gma-k-nni yemmuten di 94 iǧǧa-d dderya, amur-is d netta ay iruḥen s arraw-is netta. Ṣafi, d tagi i d tifrat-is a gma-tneɣ Ǧaɛfer. Ɛla ḥsab lmawad-agi i d-nniɣ si 169 alamma 172 d lqanun 84-11, lqanun n twacult. Akka ahat ad nkemmlet kan s lemɣawla s yiwet kan n taluft, d yiwet i yettnadin akka nnaṣiḥa deg wayen i d-icudden lwaṣiya. Yeɛni lewṣaya n win yemmuten. Tenna-k tezweǧ kter useggas ayagi yakan. Tedda, mi tedda akkenni ur tezdiɣ ara deg uxxam deg yemɣaren-is. Yeɛni d tamɣart-is i yellan, talwest-is, alwes-is, wergaz-is i izedɣen deg uxxam-nni. Sin, nettat d wergaz-is kran. Sinna yewweḍ-d lḥal, ilaq ad ffɣen seg uxxam-nni, ulac anda ruḥen. Dɣa tenna-k dakken argaz-is yenna-as: "Ur zmireɣ ara ad kem-id-awiɣ ad tzedɣeḍ yid-neɣ deg uxxam, axaṭer baba iweṣṣa-yaɣ, yenna ur d-ttawit ara tislit ad tezdeɣ deg uxxam, axaṭer ahat ad d-ilin wuguren lakked yemma, lakked weltma, irkelli." Nettat tebɣa ad as-tefkeḍ nnaṣiḥa, ahat ad nuɣal ɣur-s ddurt i d-iteddun, ncallah. Imi d asteqsi i ɣ-d-yewwḍen akka berra usawaḍ. Mulac, s-nefk tagnit i Samya, wakken ad d-terreḍ ɣef Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa Farida. Samya si Bgayet. Ad am-d-iniɣ a weltma, ras lmal lwafat, capital décès, akked d ayen i d-yusan après lmut n baba, ma fell-as yeɛfu Rebbi, tenniḍ-d di lqanun fkan-t-id i la veuve, yeɛni i yemma-m, akked teqcicin ur nejwij ara. Ṣafi, nekkni lwajeb-nneɣ ad nṭebbeq d acu d-yusan di lqanun. Hatah. Ayɣer d-nniɣ awal-agi? Xaṭer dagi d-kecmen, atan kecmen-d lwacul akka tenniḍ, yeɛni atmaten-im, am qqaren idrimen-agi, ad ten-nawi, ad nebnu. Ala, ay atmaten, mačči txedmem les projets-nwen, neɣ lebni, neɣ ccarikat, neɣ tiḥuna, s lecɣal-agi. Wigad-agi lqanun yefka-ten-id i la veuve, destinée, waḍeḥ. Xaṭer dagi ilaq ad nesɛu deg wallaɣ-nneɣ umi qqaren iḥtiram-agi lqanun. Mačči kan ur ixdem lebɣi-s. Ma yella yiwen ur iṭebbiq ccariɛa, ur iṭebbiq lqanun, ixeddem kan tamuɣli-is, c'est normal. C'est pour ça ttasen-d dderya, même les pensions ten-ttawin. Ad tafeḍ yiwet la veuve, yiwet meskint d taǧǧalt, bon, yemmut urgaz-is, tesɛa la pension, imma imi yexdem di Lezzayer, neɣ yexdem di Fransa, neɣ d amjahed, neɣ acu. Mbeɛd, iruḥ la veuve. Nitni as-zzin, as-xedmen chantage, ilaq ad ɣ-t-id-tefkeḍ, wa yeqqar-as d idammen n baba, wa yeqqar-as d tidi n baba, d lxedma n baba, xaṭi. D lḥeqq n taǧǧalt-nni. D lḥeqq n taǧǧalt-nni. Ṣafi, dderya, ma tebɣa ad sen-tefk i dderya-s, wa tesseɛdel gar-asen s lxir, s tiẓeṭ. Allah ibarek. Ma yella ur tebɣa ara sen-tefk, ur s-ttalasen ara, d nettat i sen-ittalasen, axaṭer d nettat i d yemma-tsen. Ur ilaq ara dderya ad tezzin i tyemmat-sen, yeɛni ad tt-ḥeqren, u ad s-xedmen chantage, la pression, u ad tt-ssufɣen si leɛqel-is. Ata, tagi a weltma Samia, ama d Capital DC, ama akk d ayen d-fkan di ddewla, winna d lḥeqq n win umi d-usan, tameṭṭut, yeɛni la veuve, akk teqcicin ur nejwij ara. Dagi, d tagi d awal-nneɣ. Kem-ihenni Rebbi a weltma. D aya, nekfa awal, ncallah. Timlilit-nneɣ nkemmel ugar i mazal. Yeɛni ɣef ayen akka i tettfehmeḍ merra. Mulac ayen i bad yeqqimen di tlufa i ɣ-d-yewwḍen, Docteur Bouizri. S-d-nerr ddurt i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi. D akin tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt a Farida. Tanemmirt i kunwi merra i bad yeqqimen yid-neɣ. Ihi nefk ttiɛad lexmis i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi.